Azul fell-awen. Aya, smeḥt-iyi ɛeṭṭleɣ. Ur d-ufiɣ ara tire-bouchon, armi ččiɣ aqerruy. Smaḥ kan i yelhan. Teẓram, ussan-agi tella la foire au vin. Win yebɣan ad d-yaɣ ccrab, ad d-yejmeɛ s axxam ɣef yiman-is. C'est moins cher, Leclerc, Lidl, xedmen la foire au vin. Bon, Bordeaux kan, tagi Corbières i d-wwiɣ ass-agi. Ad tt-nseyyi. Lxaṭer-nwen. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk, ugad i ɣ-d-ismeḥsisen. Azul, donc, nniɣ-as, pas de gaz en France. Si, si, yella lgaz a sidi. Non, non, yella lgaz, yella kullec a sidi. Ur ttamnet ara. Ur ttamnet ara, ha-t-a, ha-t-a lgaz de ville. Ha-t-a, ha-t-a. Ur ttamnet ara win awen-inin ulac, acu ssiɛqa, ulac lgaz de ville. Toujours yella lgaz de ville, ha-t-an, ha-t-an. La chaudière attan tzehher s gaz de ville. Aman iḥman, akkagi d aman iḥman, ana zgan llan. Aman semmḍen zgan llan. Ur ttamnet ara a sidi. Sganen-ken kan dinna, exprès. Exprès ur nxeddmen akka. Y a tout, y a tout, y a tout, y a tout. Ukan awen-d-iniɣ ihi, wellah ar ihi. Ass-agi, ula d akermus. Ula d akermus ar yella, ha. Wellah ar d-uɣeɣ d akermus ass-agi. Wellah ar ččiɣ yiwet. Uɣeɣ-d kan akka snat, pour me faire plaisir d'ailleurs. Voilà. Kullec, ur ttamnet ara. Kullec yella. Kullec yella i Fransa, win awen-inin ulac neɣ acu yeskiddib. Win awen-inin ulac lgaz, ulac trisiti, ulac wihin, lxerṭi kan parce que msefhamen. C'est normal, ttemsefhamen akked ddewla algérienne, ad xeddmen akk les rumeurs i kunwi din akk nsganen, parce que ulac wa awen-d-inin ṣṣeḥ. Ulac, ulac, c'est rare yiwen akka d-ikker awen-d-ini ṣṣeḥ, awen-d-ini belli ad tmesxaren yis-wen dinna, belli jamais. Donc, wissen ma ad ithedden lxaṭer-iw, wissen ma ad tɛeddi ccetwa. Heddreɣ-d ɣef tmurt-iw. Wissen ma ad ithedden lxaṭer-iw, wissen ma ad tɛeddi ccetwa. Wissen ma ad yedder zdat lebɣi. Neɣ dima deg ineggura. Asigna iɣummen igenni-w. Waqila ur cukkteɣ ara. Wissen ma d-icreq yiṭij-iw. Tura mi tebda ssiɛqa. Ssiɛqa-agi aṭas ahat Iqbayliyen ur ẓrin ara d acu-tt ssiɛqa. Llan wid i s-iqqaren d rrɛud, llan wid i s-iqqaren d lebraq. Nekkni neqqar-as d lebraq. Ssiɛqa, ma d-tewwet ssiɛqa, tesderɣil même, tneqq lɣaci, tekkat ar lqaɛa, tekkat ar ttjur, tekkat un peu partout, aṭas i yemmuten s ssiɛqa, s lebraq-nni, neqqar-as lebraq, neɣ ssiɛqa. Donc, wis ma d-icreq yiṭij-iw, tura mi tebda ssiɛqa. Wis anwa ara iṣebbren ul-iw? Af yeẓra ur yejreḥ ara. Timeqwa-nni n wallen-iw. Timeqwa-nni imeṭṭawen-iw, am iɣeẓran di lqaɛa. Abbuh ma kksen ticraḍ-iw, yif-iyi wi llan deg uẓekka. Abbuh ma kksen ticraḍ-iw, yif-iyi wi llan deg uẓekka. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, ticraḍ, tessnem akk ticraḍ. Ticraḍ-agi mačči d leḥram. Ticraḍ d leḥlal. Ticraḍ-nneɣ imaziɣen. Ticraḍ d ayla-nneɣ ay atmaten, faut pas ken-ttkellixen iɛerbuben-agi neɣ inselmen-agi ifuḥanen. Ass-agi ad d-nemmeslay ciṭiṭuḥ ɣef wayen yeɛnan toujours tamurt, ad nettuɣal ar deffir. La preuve atan, mauvaise information i ttaken belli Fransa ixuṣṣ-itt waya, Fransa ulac lgaz, Fransa, non. Yella lgaz, yella kulci. Il y a eu un sabotage di lebḥer. Si d-ɛeddan itiyuten-nni, c'est un sabotage. Mais ils vont la réparer facilement, amzun ur ḍrint, ulac akk, ani akk. Ḥebbret kan i yiɛrar-nwen, wamma ddewla tezmer i yiman-is, Fransa tezmer i yiman-is. Tufa iɣyal di l'Afrique. Ugad iḥekmen l'Afrique, iɣyal di l'Afrique. Tufa diɣ xawa xawa, ugad ittabaɛen iɛerbuben, asen-setten tamurt-nsen par l'intermédiaire n ddewla, parce que ddewla algérienne d-ixelqen xawa xawa. Ilaq ad teẓrem. Ddewla akk i ixedmen kullec, i tt-ixeṭṭen akk. Ḥaca ugad yukin, ifaqen, i yeẓran anda teddun. Ma d wid yeṭṭsen, acu ara sen-nexdem nekkni? Ṭṭset ɣef yiman-nwen. Xaṭa, yenna-yak nekkni s Leqbayel. Nhedder ɣef les avions. Ma ttafgen akken deg yigenwan, am yifrax, ah. Nhedder ɣef lbaṭuwat, ma leḥḥun di lebḥer, neɣ les océans, am iḥutiwen. Alors, tigi akk nessen-itent. Ur nessin ara kan yiwet lḥaǧa txuṣṣ-aɣ. Ad nessen belli l'avion tleḥḥu deg yigenni, ad nessen belli lbabur yettcerrig lebḥer, ad nessen belli iḥutiwen hna di lebḥer, ad nessen belli ifrax ttafgen, ad nessen belli, nessen kullec, nessen, neẓra kullec. Ur nessin ara yiwet lḥaǧa, pourtant di lqaɛa i nella. Nekkni nettxemmim ɣef yigenni, amek nettxemmim ɣef lebḥer, amek ttɛicin, a sidi, nessen kullec. Mi ur nessin ara amek ara neɛdel wway gar-aneɣ di lqaɛa. Ur nessin ara amek ara neɛdel wway gar-aneɣ di lqaɛa. Ad nessen akk kullec. Si ar da d-ɛeddi l'avion, fiḥel akk ma tenniḍ-as i wabɛaḍ tihin d l'avion. Yeẓra. Ad d-iɛeddi lbabur, yeẓra. Di lebḥer. Ur nettɛic ara di lebḥer, axi. Ur nettɛic ara deg yigenni. Nettɛic di lqaɛa. Yernu ur nessin ara amek ara neɛdel wway gar-aneɣ di lqaɛa. Nekkni s Leqbayel, wamma d wiyaḍ, ça me regarde pas. Donc, amek i qqaren akkenni, lɛebd yettuqamen ciṭuḥ, yettmeyyizen, ilaq ad d-yaker. Bɣiɣ yiwet lḥaǧa kan, ay atmaten, teẓram akk, nesɛa un monument di l'Afrique. Un grand monument di l'Afrique. Jamais uddren-t-id lmuslimin, lmu'minin, neɣ les Algériens. Le monument-agi, un grand monument, neɣ nezmer ad s-nsemmi la Tour d'Afrique, tella di Bamako. C'est un monument yettwaxdem très bien, ur yettemcabi ara ar leǧwameɛ, ur yettemcabi ara ar lǧameɛ-nni, akken i tebna lǧameɛ. Mais akka, à peu près, yettak ccbi ciṭuḥ, zemreɣ ad d-iniɣ ar Tour Eiffel, yella di Bamako. Alufan ad nexdem yiwen akka ula d nekkni di tmurt taqbaylit, bac ad sen-nesseɛreq ccada i tqubbet-nni xeddmen akken. Ur yettemcabi ara ar tqubbet-a. Voilà, il ressemble un petit peu aux églises, mais d acu l'église truḥ akka pointu, wagi iruḥ d plat, ifsawen, yesɛa la carte géographique de Bamako. Neɣ le continent africain i yesɛa. Yesɛa, pardon, yesɛa la carte géographique de l'Afrique akken tella. Du continent africain, quoi. On apprend quand même, hein, xas akka meqqrit, aḥeqq Rebbi ad netteḥfaḍ, hein. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen diɣen takit, il paraît que l'Algérie tkupyi un maillot, l'équipe nationale tkupyi-t ar Lmerruk. Tura atan taṭaki-tt en justice Lmerruk. Donc le ministère marocain de la Culture exige le retrait des maillots i texdem l'Algérie. Tɛawed, tɛuned, c'est une appropriation i s-qqaren culturelle, Lmerruk. Donc Lmerruk atan ikumaṣi yeɛni ara yeddehhim Lezzayer-agi, s-iniɣ bravo les Marocains, nḥemmel-iken aṭas, d ayen sen-ilaq. Bɣiɣ kan ad rreɣ tajmilt i yiwen ufennan, aḥeqq Rebbi ad wen-d-iniɣ, ar d yiwen ufennan iqedcen aṭas, aṭas i teqbaylit. Ad nwali wara t-id-issefrun. Wellah, ar yiwen ma yettader-it-id, ar yiwen ma ihedder-d fell-as, ay atmaten, ar aṭas i ttwaliɣ ttɣennin-d TikTok, ttɣennin-d un peu partout, jamais ttɣennin-d akka taɣect n weqcic-agi neɣ n warrac-agi. J'aimerais bien ad s-nefk azal ameqqran, parce que yewwi-yaɣ-d aṭas, aṭas, aṭas i teqbaylit-nneɣ. Wagi d yiwen gma-tneɣ, Qasi Bussaɛd. Ula d netta normalement n Felden, n Weqbu. Donc ad ttsellimeɣ akk ɣef warrac n Felden, ad ttsellimeɣ même ɣef lwaliya, ama d Bussaɛd, ama d Ɛebḍella, akken i neɣra nekk d Ɛebḍella. Ttsellimeɣ ɣef Ɛebḍella akk tawacult-is, tawacult n lwaliya i yellan di Felden. Ḥemmleɣ-ten aṭas. Ɛebḍella, c'est un ami intime. Akken i d-nekker, akken i neɣra, nekk d Ɛebḍella, lwaliya n Felden. Donc, Qasi Bussaɛd ixedmen un parcours fabuleux. Il a vraiment chanté. Nettu-t ay atmaten, nerra-t amzun yemmut. Teẓram, il nous a bercé quand même. Il nous a vraiment bercé wergaz-agi. Ilaq sya ar da, sya ar da quand même i d-nettader. Donc, aṭas, aṭas les albums i yesɛa, aṭas n leɣna i iɣenna, iɣenna un peu partout. Iɣenna di Tizi Wezzu, iɣenna di Bgayet, iɣenna di Bulira, di Tubiret, pardon, iɣenna di Lburǧ, iɣenna di Tlemsan, iɣenna di Kanada, iɣenna un peu partout. En plus, teẓram zik yettɣenni netta d Bussaɛd, umbeɛd kul yiwen ixeddem i yiman-is, yelha. Akken tili ad ilin aṭas. Am le groupe-nni Lewhama, j'aime bien imi mfaraqen, puisque yiwen yesɛa, sɛan i sin un don, axir sin wala yiwen, wala ad ilin deg yiwen umkan. Wala deux en un. Je préfère, mais surtout quand il s'agit n teqbaylit, lufan ad ilin aṭas imusnawen, aṭas n wid, les créateurs, si vous voulez, n wid i d-yettinventin. Alors, wwḍeɣ-d yiwen lexbar akkenni, belli yiwet teqcict qqaren-as Rima, c'est une enseignante de français de Makouda, une belle jeune fille de 28 ans, enseignante dynamique, volontaire, toujours prête à apprendre, toujours souriante, avec des projets plein la tête. Cette belle jeune fille a été brûlée par un voisin parce qu'il n'a pas voulu de lui, parce qu'elle a dit non. Actuellement hospitalisée au CHU de Tizi Ouzou. Bon, nekk, waḥed 3 jours-agi i sliɣ la nouvelle-agi. Bɣiɣ ara ad d-iniɣ, mais il paraît que waqila d ṣṣeḥ. Nekk ad s-d-iniɣ i la page Meɛtub et la Kabylie. Ka wen-d-iniɣ abonnit ar la chaîne-agi, ḥaca ayen yelhan i d-teqqar, ḥaca tidet i d-teqqar. La chaîne qqaren-as Meɛtub et la Kabylie. Abonnit ar ɣur-s, yettawi-d aṭas, aṭas les informations. D'ailleurs, nekk yettɛawan-iyi mliḥ, mliḥ, xaṭer aṭas i ttawiɣ même ar ɣur-s. Aṭas i ttafeɣ leḥwayeǧ très, très intéressantes. En plus, mais c'est pas une page i yella lekdeb neɣ i yella lxedɛa. Alors, donc, le profil-agi, isem-is Qasi Bussaɛd, imi tebɣam. J'aimerais bien, kunwi, arrac-agi akk n TikTok akk tameddit-agi, Ad ɣ-d-ɣennim akk yiwet yiwet taɣect n Qasi Bussaɛd, xaṭer xas ur d-keččmeɣ ara ar TikTok ussan-agi, mi ttwaliɣ-ken-id, ttferriǧeɣ-d alamma ṭṭseɣ. Kini diɣen takit, je vais essayer d'apprendre abɛaḍ tuɣac n Qasi, ula d nekkini, c'est vrai, am kunwi, ur ẓriɣ ara acuɣer, mais akka. Ilaq, Qasi, ilaq ad s-nerr tajmilt tameqqraḥant, d yiwen ufennan ameqqraḥan. Même Bussaɛd, bien sûr, c'est normal, meɛna akkagi, ilaq ad nettadrisi. Nettadrisi, parce que argaz-agi lɛali, il a vraiment donné i teqbaylit, ad ttsellimeɣ fell-as, ad ttsellimeɣ akk ɣef twacult-is, ad ttsellimeɣ akk ɣef arrac n Uqbu, anda ma llan, surtout Ricky. Ad d-isellem Muḥend Taferka, terwi fell-i. Voilà, donc, Iɣil Ɛli diɣen, ur nettettu ara, taẓayart, Iɣil Ɛli. Pourquoi pas? Alors, nebɣa diɣen tikit ad d-rnuɣ kra imeslayen akkenni. Acu kan nekkni, lmux isbek, lɛar isbek. Ah, wagi, c'est bon. Smeḥt-iyi kan dqiqa. Hop, c'est bon, normalement. Cwi le portable yettfekkir-aɣ-id. Wamma deg lektiba, neɛya. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, ay atmaten. Tagi, c'est une chose moins de 25 ans, i leɛnaya-nwen, ma yella wamek yeɛni, kkset akkinna tiwaculin-nwen. Yeɛni, init-iyi-d, ma tceggɛem tilawin-nwen, ad asent-ḍerrun lecɣal am wigi. Ma tceggɛem, axi, c'est bon maintenant, vous êtes tout seul. Ma tceggɛem tilawin-nwen ar lɛibad am wigi, ad tekksen sser ɣef tlawin-nwen. Lecyax n lǧameɛ-agi ittekksen sser ɣef tlawin-nwen. Cukkteɣ d lɛib fell-awen ay Iqbayliyen, d lɛib fell-akent a tilawin, ad tettruḥumt ar lecyax n lǧameɛ, ad kent-xeddmen akka lecɣal am wigi, am ikkes ɛeryan, am d-iketteb zeɛma Leqran di tɛebbuṭ-im, d lɛib ameqqraḥan. Cukkteɣ ay atmaten, des choses am tigi ur lhint ara i nekkni s Iqbayliyen, ur lhint ara i kunemti a tilawin, parce que kullec d lxerṭi. Nesɛa ṭṭebbat tura, ɣran akk medden, win yebɣan ad ixdem kra, win ihelken, ila ṭṭbib. Wigi akk d lxerṭi. Lqur'an-agi-nsen d lxerṭi. Même iḍelli walaɣ yiwen n ccix, lehdur-agi akk ḥalal, ḥaram, yiwen n ccix, surat Lmaida, ruḥet ad tesɣrem, ad k-iqqar ça n'existe pas ḥalal neɣ ḥaram. Ça n'existe pas, surat Lmaida, ad tcaf yiman-ik. Imzel neɣ ur yemzil ara. Pourvu que yewwa, ečč. Tixret akk i tmesxir-agi i wen-ttawin akka s Lqur'an Lkarim-nwen. Awal-iw ar da, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, a tilawin, a tiḥdayin. Ad kent-ihdu Rebbi ma tebɣamt ad tzewǧemt, mačči alamma tekksemt sser, kksen-awent sser iɛerbuben-agi iqwan di leǧwameɛ. Ruḥen-d akk i wannect-agi, ur d-ruḥen ara i wayen ilhan. Ccix-agi n CCP neɣ wigi yettkellixen akka medden, ruḥen-d ɣef tlawin i d-ruḥen ar tmurt taqbaylit. Ufan nniyat, ufan iɛulliḍen, ufan ibehlulen, xedmen axeṣṣar deg-kent. Ad wen-d-iniɣ, vive la Kabylie, vive le MAK, vive l'indépendance, ẓriɣ tḥemmlem akk la Kabylie. Ad wen-d-rnuɣ diɣ aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, rapidement kan, aṭas, aṭas, chaque jour, ass-agi arrêté n sin diɣen iǧadarmiyen, kan akka. Wwin yiwen daɣen di Burǧ Buɛrariǧ, ṣafi aseggas ayagi yemmut baba-s, ugin ad s-serrḥen, ḥekmen-as aseggas n lḥebs, ugin ad s-serrḥen ad iwali ula d baba-s. Ddewla-agi d tamesbaṭlit. Tineslemt-agi d tamesbaṭlit. Wigi xeddmen ayagi, xeddmen akk. Fiḥel ma nɛawed-d ayen i d-nenna iḍelli. D lbaṭel ɣef tmurt taqbaylit. Meɛna ur ken-ittfat wara, ad txellṣem akk. Kra n uqbayli ifkan afus ad ixelleṣ. Walit aytmaten-nwen. Walit-ten akka ttxelliṣen. Walit-ten akk aytmaten-nwen anda d-ggran, ttwakkes fell-asen sser à leur âge. Ula ad d-ggrin ttleɛliɛen, akka d-neggran nekkni ad nettleɛliɛ ɣef yiman-nneɣ, ulac d acu i ɣ-ixuṣṣen. Ggran di leḥbus, ggran di les problèmes, ggran deg wayen n diri, ddeɛwessu n tmurt taqbaylit. Ula d kunwi, ar din i tetteddum, ma yella teqqimem akka tefkam afus. Ama ɣef wigi yettawin ar lḥebs, ama ɣef teḥdayin-nwen, ama ɣef tukksa n sser, ama d ayen tettwalim iḍerru-d tessusmem, ama d tiḥdayin-agi msakit i ǧǧan i laẓ, ttpussin-tent ad ruḥent ar iǧadarmiyen yesɛan la paie, neɣ ad ruḥent ar ccix lǧameɛ yesɛan la paie, neɣ ad ruḥent ar upulis yesɛan la paie. Ay atmaten, ay iqbayliyen, akit, ken-ihdu Rebbi. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. D ayagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ ass-agi, ar azekka.